cov kwv tij neej tsa, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb 7 hli ntuj vas thib 20 xyoo 2020 na. Ntawm no yog txoj kev taug Highway 43 hauv zos Pas Dej Ntsuab tuaj mus rau zos Sheboygan. Kuv yuav coj lub nrom ya los yog xab maj nrom no thaij duab lub zej zog ntawd tso rau hauv no rau sawv daws, peb cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws saib nawb. Ntawm no yog kuv tab tom pib ntawm kuv zos tuaj mus txog rau ib qho chaw so nawb. Qhov ntawm no yog ib qho chaw so nyob rau txoj kev tsheb 43 uas yog ib txoj kev tsheb highway khiav sab qab teb tuaj mus rau qaum teb, ntawm lub zos Green Bay tuaj mus rau lub zos Sheboygan. Nws yuav nyob deb thaj tsam li 1 xuab moos kev deb nawb. Yog li no, tam sim no kuv twb tso lub nrom ya txog rau ntawm cov ntsis ntoo no lawm, ces nej yuav pom lub xab maj nrom no nws yuav ya siab zuj zus, thiab yuav pom tej teb tej chaw no, yuav pom lub teb chaws Amelikas txoj kev tsheb uas 43 uas toom ntawm no yog toom mus rau sab qab teb uas mus rau lub zos Sheboygan na. Cov kwv tij neej tsa, lub caij no yog ib lub caij xyoob ntoo ntsuab xiab xiab, tshav ntuj kuj tsis ci, kuj thaij tau duab zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus nawb cov phooj ywg, cov kwv tij neej tsa. Nej ntsia nawb, txoj kev no yog ib txoj kev mus nruab tiaj, teb chaws no tiaj li tiaj, dav li dav, rau puag tim npoo ntuj lawm xwb. Yog thaum koj taug tawm plaws rau txoj kev no lawm, ces mus ib ncua kev deb li 1 xuab moos rau 2 xuab moos ces yeej lawm kho siab zim thiab kho siab khuav thiab kaj nrig li no mus lawm xwb. Toom raws li lub tsheb truck los yog tog pem no yog tog mus rau qaum teb, mus rau lub zos Pas Dej Ntsuab los yog Amelikas lawv hu tias yog Green Bay na. Tam sim no kuv lub xab maj nrom nws yuav ya siab zuj zus, tshoom ntuj siab zuj zus rau saud. Lub xab maj nrom no nws yuav ya tau siab, qhov siab yog 3 mais ntau, qhov deb yog 5 mais ntau, tiam sis kuv kuj yuav tsis pub ya siab theem qhab naj npaum li ntawd uas yuav tsis pom ntiaj teb lawm thiab pom los yuav tsis tshua meej lawm. Yog li no kuv tsuas ya kom pom tau zoo nkauj xwb. Kuv tso ya kom pom tau zoo nkauj rau kwv tij neej tsa tus nyiam tsum txog rau fab kev ncig roob hav los yog ncig teb chaws na. Cov phooj ywg, cov subscriber hauv YouTube, leej twg nyiam tsum txog fab looj mem thiab kev ntoj ncig teb chaws, saib teb chaws, saib roob hav, los kuv muab lub xab maj nrom no coj los tso cov duab ncig teb ncig chaw rau sawv daws pom. Sawv daws yuav pom ua ntu zus, yuav pom zuj zus rau tom ntej. Tus twg nyiam tsum ntshaw raug txog kuv channel no los yog kuv tshooj xab maj nrom ya no, kom ho subscribe thiab. Kuv cov duab tawm tshiab los sawv daws thiaj li yuav pom ua ntej na. Nyob rau teb chaws Amelikas no, sawv daws tsav tsheb ceev npaum li no na cov kwv tij phooj ywg. Sawv daws kuj puav leej yog khiav mus laj mus kam, nyias mus nyias laj nyias kam xwb. Ntawm toom kev ncau tawg ua khaub lig ntawm no los yog ua nkhib ntawm no, nws yog qhov peb tab tom tuaj so, yog ib lub chaw uas tu cev los yog tej laus hais tias tso quav tso zis los yog chaw so, koj muaj dab tsi koj los nres ib pliag rau qhov no na. Yog li no tam sim no kuv twb nrau qhov ntawd tuaj mus. Daim duab no yog peb twb mus txog rau lub zos Sheboygan lawm. Qhov ntawm no yog ib qho chaw, yog ib lub park na, Amelikas lawv hais tias yog ib lub park. Peb Hmoob, lus Hmoob luag hais tias yog ib qho chaw tsoom fwv lawv tsim tsa coj los rau cov laj mej pej xeem sawv daws tau tuaj ncig chaw, tau tuaj ci nqaij noj, tua tuaj ua si tsis hais ntaus pob los yog tsis hais kev yuav ntoj ncig tuaj mus nuv ntses pos los yog da dej na, los yog caij nkoj ua si nyob rau hauv pas dej loj. Ntawm no yog lub zos Si Npua Nkees na. Lub zos Si Npua Nkees no nws yuav muaj pej xeem huab hwm nyob rau hauv no thaj tsam li 48 phav leej neeg mus rau 50 phav leej. Lub teb chaws los yog lub zos los yog lub nroog Si Npua Nkees no, nws yog ib lub nroog zoo thiab yog lub nroog vam meej, kuj muaj pej xeem coob txog li 40 tawm mus rau 50 phav uas muaj Hmoob nyob rau hauv, Nplog thiab Thaib nrog rau tsev neeg Suav. Feem coob tshaj plaws yog tsev neeg Amelikas los yog luag tsev neeg tawv dawb na. Nej ntsia qhov no yog ib qho chaw sawv daws tuaj nres tsheb. Tom ntug dej ntawm no yog qhov chaw nres nkoj. Qhov no yog ib qho lawv muab xauj rau cov nkoj los nres. Tus twg ho xav tuaj caij los yeej xauj tau. Ib lub nkoj no nws kuj tsis tshua loj, tab sis yeej mus tau lub pas dej no rau puag tod los na. Ib lub nkoj no yuav thauj kwv yees li plaub mus rau rau leej neeg thiab. Ntawm no yog ib qho chaw nres nkoj. Sab tod cov kwv tij neej tsa, cov phooj ywg, cov subscriber, nej ntsia na, lub pas dej no loj tid ua loj, dav tid ua dav, luaj nkaus li lub teb chaws Nplog lawm na. Lub pas dej no nws yog ib lub pas niam pas dej uas muaj cov ntses loj txog li ncej puab thiab txog li cov uas me nyuam npua los yog cov thav npua ntawd nyob rau hauv no na. Kuj muaj ntau yam ntses thiab. Ntawm no yog lub ntug nroog uas muaj cov laj mej pej xeem ntau haiv neeg sawv daws nyiam tuaj ua si ntawm ntug dej. Nej ntsia yuav pom tej dej no ntas ntoo tuaj mus zoo nkauj. Tam sim no kuv lub drone yuav ya siab zuj zus uas kom pom tag toom ntug nroog uas yog puab ntawm ntug lej los yog ntug pas dej no. Qhov daj daj ntawm no yog ib qho chaw sawv daws tuaj da dej ua si, yog ib qho chaw uas ua xuab zeb na. Cov vaj tse nyob rau ntawm ntug no yog ib co tsev lawv tsim rau pej xeem huab hwm tau nyob tau pw, tiam sis mas cov no yeej yog ib co kim heev na. Cov kwv tij neej tsa, nyob rau pem toj pem nws yog lub ntaus thaus los yog tuas moos, nws yog cub cai kas moos hauv lub zos Si Npua Nkees no. Muaj ib tug niam dej loj ntws los deb los, tus daj rhuv ntawd yog tus niam dej ntws los txog qhov no nkhaus nkhav nkhaus nkheev, teeg thiab nro npli ntawd ntawm no yuav ntws los tshuam lub niam pas. Yog li no lawv thiaj li npauj lub nroog no nyob rau ntawm ntug dej thiab ntawm tus niam dej no. Nej saib hauv no, tej neeg yeej khiav tsheb mus tas li pem toj nram hav, nyias mus nyias laj nyias kam. Tej tug sawv daws kuj tuaj nres tsheb qhov no kuj tuaj da dej na, cov nres pawg lug puag tim kev tid yog tuaj da dej ua si. Cov dub vog hauv yog tib neeg na, tiam sis kuv lub drone nws ya siab dhau lawm, ces tsuas pom me me quav lawm xwb. Kuv yuav tsis ya kom qis tshaj plaws uas mus pom kiag tus neeg tseeb tseeb rau nej sawv daws saib, vim hais tias nws muaj ib txoj cai nws tsis tshua zoo nkauj. Vim yog yus tso lub drone ya mus qis heev, ces thaum pom lawv tuaj da dej no, lawv uas hnav ris xuab lawm xwb, ces qhov ntawd yog qhov kuv tsis xav thaij, phwj kom nim no txhob raug teeb meem thiab. Kuv tsuas tso lub drone ya kom siab, thaij pom teb chaws, pom toj roob hauv pes, pom zej zog, pom neeg los tsuas pom ploj loog xwb. Yuav pom niam hiav txwv los yog niam pas dej loj ntsuab xwb xiab rau ib npoo ntuj puag tim ub ti nkaus qab ntug lawm xwb na cov kwv tij neej tsa. Lub tawm los uas ob tug ncej dawb dawb pog nrad nws yog ib lub company uas ntaub hoob nab thiab ntaub siv ntau ntau yam, uas yog ib lub company loj, uas ib hnub no tau txog li ntawm 10 tawm lab dollar xwb na lub company ntawd. Yog ib lub company uas vam meej thiab mus deb hauv lub teb chaws Amelikas no. Cov tsev liab vog sab tid yog ib co tsev uas hotel, yog tsev so nyob rau tus dej loj uas ntug sab tim ub nawb. Nej ntsia tam sim no cov zej zog no zoo nkauj kawg nkaus. Luag teb chaws vam meej, luag muaj nom muaj tswv, luag tsim tsa lub teb chaws, npaj zej zog dav luaj pua no, qhov txhia qhov chaw yog zej zog tag nrho lawm xwb, thiab vam meej ntsa iab, hmo ntuj mas tawg paj ntsa paug xwb na cov kwv tij neej tsa. Tam sim no kuv tso kuv lub drone ya los qis zuj zus los rau ntawm qhov chaw nres tsheb uas yog kuv tau tuaj so nyob rau ntawm no. Kuv tuaj zaum no yog kuv coj kuv family uas kuv ib tug tub nrog rau kuv tus hlub wb peb peb leeg tuaj. Lub caij no txog qhov twg los nroj tsuag xyoob ntoo tseem ntsuab xwb xiab, nplooj tsis tau zeeg los yog tsis tau mus rau lub caij nplooj ntoos zeeg ces nplooj tsis tau daj nawb. Tej nroj tsuag tej nyom nyob hauv tej uas qhov chaw tiaj no los yeej ntsuab xwb xiab xwb, ho hiav txwv los yeej tseem puv tas zaj tas zog na, niam pas dej loj na, mas zoo nkauj kawg nkaus. Qhov tom no nws yog ib qho chaw rau sawv daws tuaj xauj nres nkoj, muaj question dab tsi koj tuaj mus nug tau. Ntawm no yog ib lub hoob nab na, los yog ib lub chaw tso quav tso zis. Peb tuaj nres tsheb rau ntawm lub chaw no, peb cov niam tub peb tau tuaj pom lub teb chaws no yog ib lub teb chaws zoo nkauj kawg nkaus. Cov kwv tij neej tsa leej twg xav tuaj pom thiab tuaj saib, caw nej tuaj saib lub zos Sheboygan na. Nws muaj ib qho chaw rau sawv daws da dej, nplaim dej ntas ntoo li no, yuav pom laim txias puag tod, cov dej nphau npwv tuaj zoo nkauj kawg nkaus. Tus nyiam muaj da dej li cas los muaj, tiam sis feem ntau yog luag tsev neeg dawb thiab lwm tsev neeg xwb, peb Hmoob cov mus nyiam da dej li no tsawg tsawg tus kawg nkaus na. Sab ntawm no tod yog tus ntug pas dej uas lawv puab ua ib tug pier mus rau puag tom tus liab liab puag tod lawm na. Es yog yus mus txog puag tod ces yeej pom tej tug ntses uas nws tuaj si ze hauv uas luaj li plab hlaub los yog loj zog plab hlaub li na. Koj xav noj ntses dab tsi kuj hnov tau, tsuas yog yus muaj daim uas license hnuv ntses thiab koj yuav ticket kom thwj toob xwb koj yeej mus hnuv tau rau tus pier ntawd. Koj ho xav caij nkoj los lawv yeej muaj cov nkoj no xauj rau koj caij mus rau puag tom deb li 5 mais rau puag tod lawm na. Lub parking no yog ib lub parking loj thiab dav, sawv daws yuav nyiam tuaj coob npaum li cas los yeej no tau chaw nres na, yuav nres qhov twg los tau tag. Thiab tsoom fwv luag ua nom tswv luag coj cai zoo heev, luag tsis pub ib tug twg tsuj ib tug twg. Luag xav kom sawv daws tuaj ua si tau tus cua zoo, cua dej, cua hiav txwv. Sawv daws tuaj nyob qhov no, qhov loj loj ces yog kom sawv daws nyias tu nyias khib nyiab, sawv daws yuav tau paub has txham qhov xab aj, kom lub teb chaws nws zoo nkauj xwb, ho qhov luag kev txwv txiav tsis muaj na. Yog li no kuv tsuas coj sawv daws los saib tso tseg li no xwb. Cov kwv tij neej tsa, peb mam li nrhiav lub caij nyoog rau saib dua lwm daim, nyob lwm daim clip na. Thaum ua tsaug.